Mapinda 29 verse 15. Ningonta ya kufungira ko ipera mano. Umwana walekeleshi walengani nensoni. Malumba 1 verse 1. Ali shuko muntu ushendera mu mana ya pandawa bifu. Namushira shiabe mbude mininamo. Napekala waponta tekala po. Lero malango yako Jehova lesa hebu abo kubekwa kwako. 1 Korinto 1 verse 18. Ichewa chacha pinda ma uwele kuba leo naika. Lelo maka kuba le pusuka. John 14 verse 6. Nineshira netine no muweo. Ndakujuwisa kulitata kanwaisira muline. Isaiah 55 verse 6. Waeni yo God wenga sangwa. Mudirire nyeri ali mupepi. Imbifire kemi vele yaiko. Neti tatubire kiama pange yaiko. Babwele bosina kuri Yehova na waka batitenkumbu. Mateo 5 verse 5. Bali shuka bafuka abantu bakakwate tyalo. Mateo 5 verse 6. Bali shuka bali nensala netira katya bulungami. Mateo 5 verse 7. Bali shuka baruse pantu wene bakabele luoluse. Mateo 5 verse 8. Bali shuka basanguru kwemitima pantu bakamona lesa. Mateo 5 verse 9. Bali shuka batitomu tende pantu baketwa bana bakwalesa. Mateo 5 verse 10. Bali shuka la matirwa pamulandu wabulungami bwabo. Pantu fumbwa mulu bwabo. Ifunde namba 1. Wilaba na mirungu yimbi patinso tyandi. Funde namba 2. Wilati tete abasu patimpasho tyatintu tyonse. Funde namba 3. Wilalumbuda shinarya kwa Jehova lesa obyapavi. Funde namba 4. Akwibukishia bushiku bwesa bata no kubushisha. Funde namba 5. Tindika wisonaro kwa shikushobe shitantalire. Funde namba 6. Wirata la misoka. Funde namba 7. Wirati tabutiende. Funde namba 8. Wiraiba. Funde namba 9. Wirachi dina mubiya bunta bwabufi. Funde namba 10. Wirakumbwe nganda ya mubiyo lesa atupare. Amen. Tukukame mkwai tupepe. Atupepe. Twami tindi kanoko mitotra shifwe Jehova lesa mweba ekaramu katika mundu mwashiramu. Mweba abumbire mundu nekera babemba na tumfu kumfu kutwane shina fionse fya Islamu. Ne muntu mbembuka bidiyo bifi nintu fyane fintu ifingi sana mukulya mukulala shefu kushifi twere ni koduse. Twafireta kunka